también se puede trabajar. Sí, te quedas ahí. ¿Cómo se queda? Ella menos va a hacer retornar todo lo que me habían mandado al regreso a los mandadores. ¿Cómo? Todo lo que me han mandado de correo lo han regresado a los mandadores. De allá de la casa. ¿Mm? De la casa. Sí. Para con Bueno, bueno. Ok. Para